Bitasdidil ya'i kelawan tasdidil ya. Macane an-nabiyyi bertasdid. Iku minan nubuwati den alap saking lafat nubuwah. Iku minan nubuwati den alap saking lafat nubuwah. Wa huwa utawi nubuwah ar-rif'atu iku luhur. Li raf'i rutbatihi krana luhure derajate Kanjeng Nabi ala ghairihi ngalahake ing atase liyane Kanjeng Nabi minal khalqi saking makhluk. Au bil hamzi utawa kelawan hamzah ana sing maca an-nabii. Ada dua an-nabiyyi, ada an-nabii. Minan naba, kalau an-nabii berarti minan naba saking lafat naba. Wa huwa utai naba al khobaru iku khobar. Berita. Li annahu krana sak temene Kanjeng Nabi mukhbirun iku wong kang nyritakake anillahi ando saking Allah. Jadi menyampaikan, makanya layak disebut dengan an-nabi. Wa fi nuskhatin lan iku tetep ing dalem siji redaksi badalan nabi hale dadi gantine lafat an-nabi ar-rusulu utai lafat ar-rusul. Jadi pada redaksi yang lain bukan pakai an-nabiyyi tapi pakai ar-rasul. Berarti musolliyan ala rusulil mustafa, ngaten pada teks atau redaksi yang lain. Qalu al-mustafa ai minas syafwati tegese iku tetap saking lafat syafwa. Mustafa itu dari lafat syafwa, syafwatul qulub nailatun najah. Keheningan jiwa adalah proses pencapaian keberhasilan. Jadi kudu tenang. Jadi melok wayan istafala apa ifta'ala kemudian taknya diganti dengan to. Jadi istofa. Wa wa utawi sofwa iku al khulusu maknane khulus. Khulus iku steril. Ya. Bersih minal kadari saking reget. Jadi murni bagus bersih. Raine bersih ngene iku lho nggih, putih, bersih ngono nggih. Sawangane yo enak ngono. Gak reget kabeh kaya sampean ngene. Wa makna ulan utai maknane Mustafa iku al-mukhtaru kang den pilih. Qaluhu wa alihi. Hum utawi alihi iku aqaribuhu pira-pira kerabate Kanjeng Nabi al-mukminuna kang padha mukmin kabeh. Mukmin. Keluarga yang beriman. Berarti Abu Jahal piye? Abu Jahal juga keluarganya Nabi, tapi dia tidak mukmin, berarti tidak masuk dalam wa ala alihi. Berarti ketika sampean berdoa wa ala alihi tidak memasukkan Abu Jahal karena Abu Jahal tidak mukmin. Mim bani Hasyimin saking bani Hasyim wa banil Muthalib lan saking banil Muthalib. Lakinil ansabu tetapine utai kang pantes. Lakinil ansabu tetapine utai kang pantes fi maqami du'a ing dalem momen doa. Tafsiruhu iku jelasake alihi. Tafsiruhu iku jelasake alihi bi atsbaihi, mboten bi itba tapi bi atsbaihi kelawan pira-pira pengikute Kanjeng Nabi. Jadi ketika menyebut wa ala alihi berarti sampean masuk di dalamnya. Keluarga besar, ngene lho biasane ana keluarga besar, pondok pesantren, berarti sampean masuk melu. Senajan nduk kono mek sowan tok. Ya. Tawa turu tok ngono ya ora apa-apa. Iku wa ala alihi. Lumayan ya. Wa usolli lan nyuwunake rahmat takdim sapa ingsun. Wa aslu ali utawi asale lafat alun, ahlun iku lafat ahlun, ahli. Kulibat diganti apa
alha'uha diganti hamzatan ing hamzah. Kama kulibat kaya oleh diganti opo alhamzatu hamzah ha'an ing ha. Ha diganti dengan hamzah, hamzah diganti dengan ha. Saling pertukaran seperti itu. Posisi. Pertukaran posisi nggih, Messi sama Ronaldo. Ini sayap kiri, sayap kanan. Nek pas waktu tapi biasa musuh terus ya. Fi hirok indalan lafadz hirok al aslu irok. Cuma kulibat mongko kari-kari diganti opo alhamzatu hamzah diganti alifan ing alif. Alasane li syukuniha krana syukune hamzah wang fitahi malan dadi kawaca fathai perkara qablaha kang tetep ing dalem sadurunge ha. Ngono iku hadza utawi iki pendapat iku inda Sibawaihi mungguwe Imam Sibawai. Wa indal Kisai lan mungguwe Imam Kisai asluhu utawi asale alihi alun iku awalun. Menurut Imam Kisai keluarga alun itu dari kata awal. Kenapa kok demikian? Karena keluarga adalah orang yang pertama hadir di saat kita terperdaya. Tapi kemudian banyak ketika barane keluar ngakune keluarga neng ketika kita susah lari, berarti itu bukan keluarga. Iki kalau memang mengikuti Imam Kisai, keluarga adalah orang yang pertama dalam segala kesusahan. Tapi ketika hadir dalam kebahagiaan, toh berarti bukan keluarga. Iki, jadi asluhu utai asale lafat alun keluarga iku awalun pertama. Mulane ono istilah nggih, Udin yang pertama namanya Awaludin, gitu kan. Lek Udin nduk kamar terus ngene Kamarudin. Kulibat diganti apa alwawu wawu alifan ing alif. Lapo kok diganti? Tetap ono alasan. Ngono sampean, lapo kok diganti dari sononya kan itu kan. Kayak sampai dicengeni, lapo dicengeni Faruk, lapo dicengeni Umar, nah, itu mesti ono alasan. Kuliba diganti opo alwawu wawu diganti alifan ing alif, litaharrukiya krono dadi kaharokatane, wawu wang fitahi malan krono dadi kawaca fathai perkara qablaha kang tetep ing dalam sadurunge wawu. Apabila ada wawu hidup jatuh setelah harokat fathah, maka wawu diganti dengan alif. Qalu syarafa bi fathi syini kelawan den waca fathah sine syarafa. Maf'ulul mustakmilin iku dadi maf'ul lafat mustakmilin. Nek macane syine diwaca syarafa dadi maf'ul ing kemuliaan. Wa dobatolan melanggerihu ing syarafa sapa ba'duhum sebagian ulama bidommiha kelawan domae shin. Ana sing maca syurafa. Fayakunu mongko ana apa syurafa iku jam'u syarifin jamae lafat syarif. Dadi syurafa pira-pira wong kang mulya-mulya. Enak kan nggih, wong gak ono harokate diwaca syu diwaca sya, tapi masing-masing punya konsekuensi. Apa konsekuensi? Tanggung jawab. Turu monggo, ngaji monggo, semuanya punya konsekuensi. Jadi enak aku nek takoni, nah niki pun saged napa? Nggih jenengan tangan ki Mbak. Wong gak ono rapote kok. Lah iso apa cung sampean? Tilem ya wis niku saged. Fayakunu mongko ana apa syurafa jam'u syarifin iku jamae lafat syarif. Sifatun nek ngono sifatun iku dadi sifat saniyatun kang kaping pindho li alihi keduweni lafat alihi. Wa yakunu lan ana apa ma'mulul mustakmilin ma'mul lafat mustakmil mahdhufan iku den buang ai kula syarafin. Wis mulai di
diajak untuk berkelana, nggih. Traveling, ngerti apa traveling? Apa? Melaku-melaku, pikirannya diajak jalan-jalan, melaku-melaku. Nah, iki waca syarif. Wa asta'inu lan nyuwun pitulung sapa ingsun. Allah ing Gusti Allah fi alfiyatin ing dalem alfiyah. Tetap kita mengkaji ini adalah bersandar minta pertolongan kepada Allah fi alfiyatin. Maqasidun nahwi kang utawi visi misine nahwu. Maqasidun nahwi kang utawi pira visi misine nahwu biha ing dalem alfiyah. Biha ing dalem alfiyah mahwiyatun iku terliput. Mahwiyatun iku terliput. Qalu maqasidun nahwi. Terliput, ngerti terliput apa? Terkandung, ngerti terkandung. Apa terkandung itu? Kayak manismu itu loh terkandung dalam apa kopiku. Ngono iku lho nggih. Iku berarti manisé lebu nduk gone kopi. Mulane nek kapane menenek duwe bojo ayu ora usah atik tuku gula. Ngerti kan nggih? Gak usah tuku gula, tuku apa? Kopi tok ae pas wae ngombe terus nyawang. Nah, langsung iso manis. Utawa nek wayahe aprane lombok larang, gitu kan nggih. Lombok larang, gawe sambel ora usah atik tuku lombok. Tuku apa? Tomat wae, marono bojone nduk ngarep kok nyengeni ya, suwe-suwe lak pedes. Aman ya. Luwih pedes iku timbang lombok tak kandhane. Pun wa astainullah. Qalu maqasidun nahwi. Ai jullu maqasidi tegese mayoritas visi misine nahwu. La kulluhu ora sekabehane maqasid. Ingat ya. Jadi alfiyah itu mengandung mayoritas visi misi nahwu, tidak seluruhnya. Berarti masih banyak yang harus dicari dari selain alfiyah. Balik. Nahwu itu luas. Alfiyah mencakupnya, tapi tidak menyeluruh. Tidak menyeluruh. Ya, ada sebagian. Maka perlu ada nanti dikaji dari kitab-kitab yang lain. La kulluha walinahwin lan iku tetep kedue nahwu lugotan ing dalam bahasa sab'u ma'anin utawi pitu pira-pira arti. Kala ngendika sapa asy-syairu syair. Linahwi iku tetep kedue nahwu sab'u ma'anin utawi pitu pira-pira arti. Qad atat kang temen-temen teka apa sab'u ma'anin. Lugotan ing dalam bahasa. Jamak tu kang ngumpulake sapa ingsun ha ing sapu ma'anin dimna baitin ing dalam kandungane bait mufradin kang siji. Kumila kang den sampurnaake apa bait. Qasdun siji maknane qasdun nejo. Wa mislun sepadane. Jadi kata nahwu bisa dijadikan sepadan. Wa miqdar kira-kira. Kam kilometer ila bait nahwa arba'ina milan. Kira-kira 40 mil. Nah, itu kira-kira. Kira-kira itu berarti pas napa mboten? Iso punjul, iso kurang. Iku jenenge kira-kira. Ada takrib iku. Wa nahiyatun lan arah. Arah mulane nahwa Masjidil Haram. Bukan ainal Masjidil Haram, tapi nahwa Masjidil Haram. Makanya kadang-kadang kita sholat itu harus menghadap Baitullah. Ora iso. Pokoknya arahe nanggone Masjidil Haram. Karena perintah Qur'annya adalah nahwa Masjidil Haram. Bukan ainal Masjidil Haram. Kecuali sampean pas di Masjidil Haram kono kan ngono nggih. Di Masjidil Haram kudu nang kiblat, iku dodone kudu mantep.
Nauun macam wa ba'dun sebagian wa harfun fahfat mongko ngapalno sapa sira al masalah ing contoh. Wastilahan lan ing dalam istilah ilmun iku ilmu. Nahwu wastilahan lan ing dalam istilah ilmun iku ilmun yubhasu kang dikaji. Yubhasu kang den kaji fihi ing dalam ilmu an ahwalil awakhiril kalimi anduh saking pira-pira tingkae pira-pira akhire pira-pira kalimat. Hati-hati nggih. Ahwal jamak, awakhir jamak, kalim jamak. Ngatane. I'roban ing dalam i'robe wa binaan lan ing dalam mabnine. Wa wadi'uhu lan utawi profesore nahwu. Wa wadi'uhu lan utawi profesore penemunya nggih. Abul Aswad iku Abul Aswad Ad-Du'ali bi amril imami kelawan perintai wong kang dadi imam lupane Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Jadi bukan Sayyidina Ali yang ngarang bukan, tapi Abul Aswad Ad-Du'ali mengarahkan tok. Ngerti mengarahkan. Jadi iki nggawe konsep ngono, langsung digawekno konsep. Sing gawe konsep dudu Sayyidina Ali. Paham ya? Begitu. Nah ini kan Sayyidina Ali konsep, yo merintah yo konsep iku dudu perintah iki. Sing nglakoni sapa? Abul Aswad. Atas perintahnya siapa? Sayyidina Ali. Karepe ngene lho nggih konsep. Ngoten nggih. Cece nek kene dunia anta berantai ku enggak, yo merintah, yo konsep, yo nglakoni, yo kabeh dhewe. Untunge sakti dadi rada iso. Dadi inget aku. Ingete sebrane ana film biyen iku Angling Darmo. Biasanya perang itu kan prajurit dhisik gitu kan iki. Iki enggak, ya. Raja dhisik maju ngene. Jane mesakno. Dadi ben apa pate-patene ben iku ben ayem turune. Dadi sing mlaku malah rajane dhisik. Ana ya nang ngono model ngono iku. Ternyata terbukti ngono. Tak kira iku dalam khayalan apa? Film ngono tok ae. Ternyata ada. Wa wadi'uhu lan utawi pengarang pencetusnya, pencetusnya siapa? Abul Aswad Ad-Du'ali. Atas arahannya siapa? Arahannya siapa? Ya, berarti Sayyidina Ali sing konsep apa enggak? Mboten. Cuma ngarahno tok ngono. Iku jane ngono iku berjalan. Jane wa alam. Karramallahu, tapi karena yang ini bukan Sayyidina Ali tadi beda. Nah, kalau Sayyidina Ali cukup dengan merintah. Kalau yang ini cukup, ya harus merintah, ya harus ngonsep, ya harus yang lain, harus melakukan sendiri. Tuqarribu gampangake opo alfia. Yaitu tuqarribu gampangake opo alfia al-aqsa ingkang wangel. Al-aqsa ingkang piye tulisane? Wangel. Bukan angel, wangel. Bilafdin kelawan lafat mujazin kang simpel. Mujazin kang simpel. Ngerti simpel? Apa simpel itu? Singkat, padat, jelas. Watab syutulan beber opo alfia. Membentangkan opo alfia al-badla ing pemberian biwakdin kelawan janji munjazin kang terrealisasi. Munjazin kang terrealisasi. Timbangannya sampai makna lestari tambah raro. Lestari apa? Munjazin kang terrealisasi. Terbukti. Bukan omdong apa omdong. Nek jarine nduk TikTok lak ono kan oprane. Bandung Bondowoso ae oprane ora janji, membuktikan janjinya untuk membikin
candi 1000 candi aja masih dibohongi, apalagi kamu hanya omdong kan itu kan. Lah alfiyah ini tidak omdong, alfiyah enggak omdong. Berarti apa? Alfiyah ini bersifat janji yang terrealisasi, terbukti. Kulo tukor ribu lakso. Fihi iku tetep ing dalam kaul majazun utai majas akliyun kang bangsa akli. Kalimat yang secara akal tidak masuk akal. Iku jenenge majas akli. Wa utawi majas akli iku ayyusnada. Yen to disandarake apa fi'lun pekerjaan. Au ma utawa perkara fi maknahu kang tetep ing dalam maknane fi'il di sandarkan ila mulabisin maring pengangguh utawa penyandang, ila mulabisin maring pengangguh utawa penyandang, laisa kang ora ana apa fi'il, yubna iku dibangun apa fi'il lahu maring mulabis. Ma'a korinatin sumretane korinah, adanya indikasi, ada petunjuk. Idil muqarribu krana utawi kang gampangake hakikatan ing dalam hakikate huwa hiya muqarrib iku Allah Gusti Allah taala kalim walur sapa Allah. La alfiyatu dudu alfiyah. Ayo tak terjemahkan. Musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Seraya memintakan rahmat ta'zim kepada Allah. Seraya memintakan rahmat ta'zim kepada Allah atas nabi yang terpilih. Atas nabi yang terpilih. Dan keluarganya yang menyempurnakan sifat kemuliaan. Yang menyempurnakan sifat kemuliaan. Wa asta'inullaha fi alfiya maqasidun nahwi biha mahwiya. Kami memohon pertolongan kepada Allah di dalam menyelesaikan alfiyah. Di dalam menyelesaikan alfiyah. Yang visi-visi nahwu, yang visi misi nahwu terkandung di dalamnya. Terkandung di dalamnya. Terkandung di dalamnya. Tuqarribul aqsa bilafdi mujajin wa tabsudul badla biwa'tin munjaji. Alfiyah mampu memudahkan hal-hal yang tersulit, dengan kalimat yang simpel. Dengan kalimat yang simpel. Serta membentangkan pemberian-pemberian yang lain. Serta membentangkan pemberian-pemberian yang lain dengan janji yang terrealisasi. Dengan janji yang terrealisasi. Dengan janji yang terrealisasi. Mohon titik. Musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Ini diawali karena kita dianjurkan untuk memulai apapun dengan membaca basmalah, hamdalah, dan sholawat. Agar apa yang kita harapkan dan apa yang kita lakukan itu berkah. Dan juga manfaat. Serta dimudahkan. Karena ini bentuk tawasul. Bentuk upaya kita
pendekatan mendekat kepada Allah dengan lewat orang-orang yang dekat kepada Allah agar lebih dimudahkan. Mushollian ala nabil Mustafa, kata an-nabi ini ada dua versi. Boleh dibaca an-nabi ya yang bertasdid atau an-nabi pakai hamzah. Jadi kalau ada yang membaca an-nabi tidak salah. Ada yang membaca an-nabi juga tidak salah. Masing-masing punya alasan. Makanya kenapa kita selalu menyalah-nyalakan? Karena kita tidak tahu alasan. Atau sudut pandang kita yang berbeda. Sehingga kita akan menyalah-nyalakan. Nah, ini kita belajar dari kata an-nabi saja ini ada dua versi. Ada an-nabi dan an-nabi'i. Pakai hamzah dan pakai ya yang bertasdid. Oke, kita bedah sekarang. Kalau an-nabi itu berasal dari kata an-nubuwah. Yang berarti yang terlintas nubuah itu adalah tinggi. Hati yang luhur. Kenapa kok disebut an-nabi itu an-nubuwah? Karena derajat an-nabi adalah derajat yang tertinggi. Sehingga pantas Nabi Muhammad SAW menyandang status an-nabi sebagai orang yang mendapatkan posisi yang tertinggi yang mengalahkan seluruh makhluk. Bisa juga Rasulullah disebut dengan kata an-nabi. Berstatus an-nabi'i, bukan pakai an-nabiyu, tapi an-nabi. Kenapa kok an-nabi? Yaitu an-nabi adalah dari kata an-naba, yaitu menceritakan. Kenapa kok demikian? Karena Rasulullah adalah al-mukhbir, yaitu penyampai wahyu. Kalau dilihat dari segi penyampai wahyu, maka Rasulullah bisa disebut dengan kata an-nabi, bukan pakai ya tapi pakai hamzah. Clear sudah, nggih? Masing-masing punya ada alasan. Kemudian dalam teks yang lain, maksudnya ada dalam nadom menggunakan bukan an-nabiyyi tapi pakai ar-rasul. Berarti teksnya, redaksinya diganti dengan kata ar-rasul. Jadi musollian Sulil Mustafa. Tadi kalau ada yang dengar sampai musollian alal rasulin. Duh, iki pondok endi kok ar-rasul iki kan sih. Beda iki. Ndak. Bisa juga wafi nuskhotin dalam satu teks atau dalam satu redaksi yang lain disebutkan bukan pakai ar-rasul tapi bukan pakai an-nabi tapi pakai ar-rasul. Ampun, jelas nggih? Jadi itu. Kemudian Mustafa, kata Mustafa yang dipilih, yang diprioritaskan, Mustafa itu diambil dari kata as-sofwa. Sofwa yang berarti steril, bersih, ya, dari kotoran. Kemudian layak Rasulullah itu makhluk yang sempurna. Makhluk yang sempurna. Apalagi Rasul itu punya sifat namanya maksum. Maksumnya apa? Terjaga dari berbuat dosa. Lek sampean maksumin gitu kan ya. Banyak dosanya. Ngene melowete wis. Bedane iku ya. Mustafa. Makanya kita menghormati pada nabi dan keturunannya. Ya ibaratnya kita ini besi, ngerti besi. Besi ku iso berkarat, tapi iso landep kadang-kadang. Nah, beliau itu adalah bahannya dari intan mutiara emas 24 karat. Jadi nek kabane kotor sithik langsung disebul wis. Nah, lek sampean nek kabane wis balrona ala kulubihim kan rasanya. Sangel nggih. Sehingga ketika ada titah dan perintah tetap enggak paham kan sehingga enggak peka ngoten nggih. Ya mungkin harus mosok ditutuki rek kan gitu kan nggih. Wa utai wa al-khulusu iku khulus minal qadar wa manau al-mukhtar. Ya, alhamdulillah iki ana jenenge Ustaz Mukhtar terpilih nggih. Tapi belum sensitif. Nggih, masih belum peka kan nggih.
Wis dipilih tapi durung peka. Qalu wa alihi. Hum aqaribuhu al-mu'minuna. Ali, kata alihi di dalam sholawat adalah bisa juga itu keluarganya Kanjeng Nabi. Dari garis keturunan Bani Hashim dan Bani Muthalib. Tapi yang beriman. Berarti kalau ada duriyah Rasulullah kok tidak beriman, ya berarti tidak masuk alihi. Ngono lho, iki dari sini sudah bisa ditarik dibelah. Lu apa ada dari duriyah Rasulullah yang tidak seiman? Ada. Ada. Jadi makanya harus lakon. Makanya kemarin saya katakan bahwasanya kita jangan tertipu dengan kalimat yukhsyaru mar'u ala ma'aman ahabba. Janganlah kita itu tertipu dengan kalimat orang itu akan dikumpulkan bersama dengan orang yang dicintai. Kita akan dikumpulkan dengan orang yang dicintai itu kalau kita juga sama-sama mengamalkan amaliyahnya orang yang kita cintai. Nah kalau enggak ya podo wae. Jari ini gandol sarungin apa? Kiai. Tapi ora gelem nglakoni. Mimbani Hashibin. Lakinil ansab fi maqami du'a tafsiru bi atba. Nah, iki ana sing lumayan dikembangkan, diluaskan. Kata alihi keluarga besar itu adalah jadi sampeyan iso ngaku. Aku iki yo keluargane Kanjeng Nabi rek. Lho kok iso ngono sih keluarga besar. Cuma terlalu pede ya bahaya kan gitu kan. Sing repot itu dibuat untuk menipu kadang-kadang. Saya ini juga keluarga pondok pesantren. Lirboyo ngono. Iso. Iya saya keluarga yang keberapa? Kesekian kan ini keluarga besar. Ampun. Wa aslu alin ahlun. Ada yang mengatakan asal usul kata alun itu berasal dari kata ahlun. Ngerti nggih? Ya kayak contohnya abrane ana apa? Batagor. Ya, Batagor ta Batagor. Batagor. Batagor itu dari kata apa? Bakso, tahu, goreng. Lho iso. Ngono pinter ngono kok wis ngunae padha. Batagor. Lah, kok iso dadi alun? Ahlun kok iso dadi kata ahlun? Piye iki ceritane? Lafaz alun berasal dari kata ahlun. Lafaz alun berasal dari kata ahlun. Nah, gini kan? Ya, alun. Ini asalnya adalah lafaz ahlun. Kemudian ya, haknya diganti dengan hamzah. Tadi akhir terus ya, terus aklun. Setelah ganti kata aklun, kemudian hamzah diganti dengan huruf yang sesuai dengan harokat sebelumnya, yaitu apa fathah. Lalu berarti dibaca panjang alun sehingga bunyinya alun gitu. Ampun, ini asalnya. Jadi kata alun itu berasal dari kata ahlun. Ada juga yang mengatakan bahwasanya lafaz alun itu berasal dari kata awalun. Dari kata lafaz awalun. Kemudian wawunya diganti dengan alif dari kata alun. Wah, terserah yang beliau-beliau yang berbeda pendapat. Pokoknya sampai kita adalah lafaz alun adalah alun gitu aja. Masalah asal usulnya dari mana, minimal kita tahu ada dari versi siapa? Imam Sibawai sama Imam Kisai yang mengatakan berbeda. Oh, enggak bisa itu ahlun itu. Enggak bisa itu awalun itu. Enggak usah. Berarti kita akan melu siapa gitu saja. Nah, itu porsinya seperti itu. Kemudian lanjutnya
Qalu syarafa, lafadz syarafa bisa dibaca dua, bisa syarafa, shinnya dibaca fathah, lek syarafa kemuliaan atau dibaca doma syurafa. Kalau syurafa berarti menjadi bentuk jamak. Syarifun syurafa, karimun kuroma, bakhilun bukhola. Ngene iki lho nggih iku boleh. Nah, bebas. Wa asta'inullah fi alfiya maqasidun. Nah, kita tetap bersandar kepada Allah karena langkah kita tetap ya, ini dilangkahkan oleh Allah, maka tetap kita minta bantuan kepada Allah, minta pertolongan kepada Allah karena kita bisa ngaji. Ini adalah karena anugerah dari Allah. Nek enggak iso. Abot. Ya wong ngaji ku abot. Pemene ku ngamalno ilmu abot. Abot kabeh nggih. Geleke wis abot, engko ngamalnone abot. Mulane kalau tidak dapat pertolongan sulit rasanya kita bisa mengkaji, memahami karena obsesinya bukan harta. Obsesinya bukan harta dan tahta. Kalau obsesinya harta dan tahta biasanya semangat. Mulane wong-wong nek kapane kuliah kok berkaitan dengan harta dan tahta. Oh, penuh-penuh. Yeah. Jadi kalau fakultas kedokteran, fakultas ekonomi, ya, fakultas pokoknya fakultas yang berkaitan dengan tahta dan harta itu mesti penuh. Nanti kapan tafsir, ulumul Quran, PAI, penuh-penuh, kosong-kosong itu ya. Kayak penampungan biasa ini. Ya, karena makanya Alfiyah juga mencontohkan kamubtagi jahin wa malan mannahado. Jelas wedi kalau Ibnu Malik sudah dipatenkan kamubtagi jahin wa malan mannahado. Orang yang terobsesi pada harta dan takhta akan semangat. Etos kerjanya luar biasa. Tapi nek kapan ngaji Masya Allah. Nunggu dadi kiai ini dhisik ngene kan ya. Itu biasa. Ngene ngaji iki, Bro. Ono sing ya wis nduk kamar ae krungu kok. Kan ono sing ngono madal-madal. Padahal nggih jenenge riwayat min warail hijab iku ghairu sahih. Riwayat yang didengar dari warail hijab. Iku tidak musnad. Tidak musnad. Jadi itu ibaratnya kalau hadis itu hadis enggak sahih itu. Wa asta'inullah fi alfiyah. Apa sih alfiyah? Alfiyah adalah suatu karangan yang di dalamnya itu mencakup visi misi nahwu secara mayoritas. Berarti ada mino yang tidak dikaji di dalam alfiyah. Jadi kita wajibkah menghafalkan alfiyah? Tidak wajib, hafalkan saja yang penting. Jadi perlu digarisbawahi, tidak wajib menghafal, tapi hafalkan saja yang penting-penting. Dan yang penting itu 1000, maka 1000 harus hafal. Kadang-kadang kok piye saya iku alfiyah ngapunten supe kula. Supe apane ora tau ngapalno kok supe. Yo kaya iku ana ndonggone TikTok iku. Lagi ngapain, Mas? Lagi nyantai. Oh, nyantai apane ora tau sibuk kok nyantai. Ngene iku. Nek nau nyantai iku, ya ana meneh saiki. Ya sing lagi viral iku. Kita enggak usah mikir dunia. Karena dunia itu adalah milik Allah. Ono kan kaya kan ono saya. Iki kaya apik kaya iki. Nggih, kayaknya baik.
Kita serahkan semuanya kepada Allah. Ditakoni, sing kok serahno apa awakmu ora tau nyekel donya kok nyerahno. Nggih. Kamu serahkan urusan dunia itu kalau kamu pegang, nah orang megang kok. Ini terjadi apa namanya miskomunikasi gini. Kayak sok omrone, sok tasawuf. Urusan dunia biarlah Allah yang ngurus. Maksudnya itu nek kapan sampean dunyamu awake, ngono kan? Tapi awakmu gak kantil iku jenenge urusan dunia biar Allah yang ngurus. Mulane Allahumma ja'al dunyana ala aidina wala fi qulubina, ya Allah jadikanlah harta-hartaku ini adalah ada di tangan tok, tidak sampai masuk ke hati. Iku nek duwe. Nek jika duwe apa sih dicekel. Iku padha karo ngono ditakoni, siapa alfiahmu? Ngapunten pun supe sedaya kula niku. Kok iso supe? Nah wong biyen ora ngapal kok. Mulane penyakit jarene kan kula niku kepengin ngapalno alfiah sing gak lali-lali, Pak. Ya aja ngapalno. Karena wong ngapalno mesti penyakite lali. Kepengin gak lali. Ya gak ngapalno, ora ngapalno. Lali sampean. Duh, sampean supe kali kula, Pak. Ora tau lali aku. Nah, coba supe. Sinten nami kula, Pak? Ya mbuh. Duh, berarti supe jenengan. Ndak, wong aku gak tau lapo ngapalno rupamu. Ngono sih. Ya, paham ya? Dadi rumusnya tidak ada cerita. Lah apa ngapalno? Lah pinginane kan eling, sapa sing eling aku ora eling. Kulino nyebut awakmu ngono kan. Ora kok tak apalno ndak. Oh, nggih ngono ae alasane iki. Piye caranya untuk bisa menghafal alfiah tanpa lupa? Jauh usah ngapalno. Dari ilmu nahwu, apakah nahwu? Ono ilmu yang membahas tentang perubahan akhir kalimat. Jadi ilmu nahwu itu mek bokonge tok, ngurus bokonge kalimat. Nggih. Mek zaidun, dun, dan din, mek iku tok. Ngono kok angel jare. Kula niki dereng mateng-mateng oporane nahwune. Apa dimasak apa piye ilmu nahwu kok nggih. Matenge nahwu iku dipraktekno, ora kok digawe mutang-mateng gawe apa ngono. Rafa nasab ket biyen. Erep mulai Nabi Adam sampai Adam Malik ya tetep aporane sampai Adam durung balik meneh kan gitu kan nggih. Jengene erep iku mek papat ora ono erep terus saking mempenge, saking apa? Saking khusyuke terus mengembangkan erep ternyata ditemukan menjadi 10. Pelajarono mulai SD apa ibtidak sampai aliyah sampai perguruan tinggi nggih. Dari Jawa sampai Yaman nggih. Arep mek papat gak ono arep 5 gak iso. Ngono sampai pirang-pirang tahun bakal ya Allah ya Allah. Bakal sing apa intine nahwu mek huruf akhir tok. Ngerti huruf apa? Bokonge tok. Lho, iki tok. Iki ora penting misalnya. Dadi nang iki tok. Nek gak u a, nek gak a i wis. Lu lali ngono. Kadang-kadang gregetan disukun. Lho kan ben aman gitu kan ya. Mulane qol asy-syekh al-alim ngono tok ae ngono. Enak wis. Pripun, Bah? Bener. Maksudnya bener nek kabane kok. Ya. Jadi nahwu itu urusannya cuma bokonge kalimat. Munek no ngarep iki karena latihan. Jenenge sorop tidak wajib dihafal. Ditekan nggih, sorop gak oleh dihafal no. Nggih, tapi nafasmu harus sorop. Nggih, butuhne refleks bukan butuh hafal. Halo, ulangi lagi. Jadi sekarang digini, jangan sekali-kali menghafal corok. Tulis yang gede, jangan sekali-kali. Tapi jadikanlah sorop adalah refleks atau nafasmu.
Wes. Jelas? Nggih. Jadi gak perlu menghafal sorab. Wah, wong ngapal sorab tapi gak iso maca kitab. Kenapa? Ya karena gak refleks. Wajab apa yajibu yo? Bingung. Karena gak refleks. Tapi kalau refleks, wajab iku koyo wa'ada, langsung wajaba, berarti wa'ada ya itu langsung wajaba yajibu. Wes, nggih. Piye coba? Tidak wajib. Yang wajib menjadikan sorab sebagai nafas refleks itu. Ya, nahwu. Ilmu nahwu adalah suatu ilmu yang kajiannya itu hanya terpusat pada pokoknya kalimat. Habis benak tak. Ngono kok obang pirang-pirang tahun, pirang-pirang wulan Erop tok. Nah, bakal sapa? Namung Erop niki. Pirang wulan? Nggih pun 6 wulan. Alah, 6 wulan kok Erop tok. 6 wulan wis atam Alfiyah. Nggih. Tuqarribul aqsa bilaf di mujayi wa tabsutul. Gitu. Jadi pesannya Alfiyah adalah harus memudahkan dengan kalimat yang simple. Kalau ada yang simple ngapain yang bertele? Ya kan? Tuqarribul bilafdi mujaji wa tabsutul. Jangan tegas. Tuqarribul kurang semangat. Ayo. Apapun masalahnya? Ulangi. Apapun masalahnya? Nadamnya? Kurang tegas. Wes, nggih, dijamin. Satu-satunya kitab yang menjamin, yang mengkaji adalah Alfiyah. Alfiyah mampu memudahkan yang maha sulit. Aqsa. Mulane Masjidil Aqsa itu masjid sing jauh. Jauh. Curu-cune Alfiyah tok. Nah Alfiyah iku 1000. Nek gek 50 jenenge dudu. Iya kondo jane alhamdulillah kula pun hafal Alfiyah, kondo wong tuwane. Piro? 50 kondo aku. Alhamdulillah putra kula sampun hafal Alfiyah. Sing putri. Alhamdulillah Pak kalau wingi putri kula nggih sampun sanjang nek kabane pun hafal Alfiyah pinten 75. Aku dek ngono kan. Kok wis hafal kok durung tasyakuran kan ngono sih. Gak nek pinten 75. 75 bukan Alfiyah itu berapa? 1000. Jangan sekali-kali menyebut Alfiyah kalau belum 1000. 50 kok njaluk Alfiyah. 50 itu khamsin. Tuqarribul aqsa kalimat yang simpel. Makanya kan apa mubtada? Zaitun. Apa khobar? Hadirun. Mengono dong. Ora kok mubtada adalah isim yang dibaca rafa yang sunyi dari amil lafzi. Wah, terlalu berdele-dele. Bagaimana kita bisa menentukan itu isim apa mubtada jumlah ismiyah? Lah sing mimpin isim, sing mimpin fiil, sing mimpin ketan susu. Iya kan? Susu ketan apa ketan susu? Jadi delok nek susune akeh berarti kan gitu. Kalau sing di kan gitu. Mek ngono tok kok wakal. Wes, kalau ada yang lebih simpel, ngapain yang bertele-tele kan itu kan? Dan artinya mengajarkan kita untuk hidup yang simpel aja, ngerti simpel. Ora koyo ono gawe apa jilbab uyer gak karuan. Sawing ngenteni, ngono kan, gak berangkat. Simpel, plek catok. Makanya ini kan itu kan. Kenapa sampai tertinggal mbak-mbak iki ngaji? Ya karena uter-uteran iki dhisik kan. Allahu Akbar. Simpel hidup itu
Simple saja aku dulu nih. Enggak usah bertele-tele. Tuqarribul aqsa. Makanya kalau ngaji alfiyah kok bertele-tele, ya berarti dudu alfiyah. Alfiyah aku mengajarkan untuk hidup yang simple, sederhana, enak. Kalau ada yang enak ngapain yang gak enak kan gitu kan. Kok oleh bawa HP? Lah kalau belajar bawa HP saja bisa apalagi? No kan gitu kan. Jadi gak usah di ono sing kula larang ya terserah dilarang. Sini beda. Saya akan mengajarkan adalah tuqarribul aqsa bilafzi munjaji wa tabsutul biwaqtin. Ingat, kalau Anda sudah hafal alfiyah, paham alfiyah, yang lain los. Janjinya alfiyah ini. Ngerti janji, apa janji? Dan janjinya alfiyah tidak pernah diingkari. Munjajin. Kok sampean wis apal alfiyah kok saya kebingungan. Nah, ayo bareng-bareng nang Andalus cucu. Nggih, sowan nang ngene Ibnu Malik. Mbah, jarine gampang kok kayak angel kan ngono sih. Ngono kan. Jarine oh ne, awakmu apal tapi goblok kok saya anak. Nggih, tuqarribul aqsa bilafzi mujaji wa tabsutul badla. Ayo ditancapkan dalam jiwa, ditanam dalam jiwa, dalam-dalam. Coba ayo, tuqarribul wa tabsutul badla. Yang keras, yang keras. Ben nemplek, lagi kurang keras. Apapun masalahnya? Ulangi, apapun masalahnya? Oke, tuqarribul. Janjinya siapa ini? Panji Alfiyah, bukan Ibnu Malik. Gitu kan. Moga-moga. Ayo kita membuktikan. Dan juga sudah dibuktikan oleh banyak masyayikh, kiai-kiai. Dan juga pengarang kitab Fathul Qorib Ibnu Al-Ghazi. Bukan Ghazinya, Ibnu Al-Ghazi. Ini sudah merasakan barokahnya. Mulane biwatadin dengan apa? Dengan patokan yang mana dengan patokan itu bisa mencapai pada derajat yang tertinggi. Makanya dulu kalau ulama-ulama kalau mau bikin pondok itu harus hafal alfiyah. Hafal alfiyah, muinnya ngejos, Fathul Qoribnya ngejos dan yang lain. Kalau dulu, kalau sekarang enggak angger gawe ae kan mesti gawe terus kemudian nekakno arek pondok. Akhirnya dia bukan napa? Bukan pengasuh, cuma pemilik yayasan. Cuma napa? Pemilik, pemilik yayasan. Apa pemilik berarti? Mek duwe tok tapi gak ngasuh. Ya. Rotib enggak apa rotib iki? Pemilik apa pengasuh? Pemilik dan pengasuh. Amin. Soalnya piro? 1000. Proses. Ini kan aja. Pasti bisa. Ulangi pasti. Sudah bisa apa belum? Motivasi. Tuqarribul bilafzi mujaji wa tabsutul badla biwaqtin mujaji. Wallahu alam bi syawab. Al-Fatihah.